RE King tahun 96 Master. Tahun 96, tahun tua. Tapi jangan lihat tahunnya, tenaganya bos. Ini bahan tadinya kita restorasi, jadi ya biar kelihatan pantas-pantas dikit lah, seperti originalnya. Speedometernya, tangkinya belum dicat, warna asli di STNK nya hijau botol. Knalpotnya kita pakai di pas. Ring bloknya masih YP2, belum puring. Karburator masih 3KA. Ori guys, masih original. Ini lagi dipasang klakson orinya, klakson originalnya. Klakson originalnya masih dalam tahap pemasangan. Kita lihat nanti hasilnya gimana. Maaf guys, ada kecelakaan kerja sedikit. Kamu orang gue mau sepak klakson wi? Ora bro, Larang wi gue bro. tenang bro. Jangan, golek online wi. Terpleset bro. Dimana tukang bengkelnya nih? Pas ya? Garansi nih. Pas kan? Pas, sip. Berarti kita nambah kabel aja guys, kabel klaksonnya, karena masih di bawah tadinya kabelnya. Ini. Kabelnya tuh, kabel klaksonnya tuh warna pink coklat. Nanti kita panjang, disambung biar panjang, biar panjang sampai situ. Emang butuh kesabaran guys masang klakson ini, karena agak ribet, soalnya dudukannya banyak banget ya, ada 3 lapis dudukannya. Sip. Iya guys, cakep. Memang keoriginalan barang emang harus dijaga. RE King tua menolak punah. Buat para pencinta RE King, mudah-mudahan terinspirasi dan bisa menjadi bahan untuk pelajaran buat kita semua cara pemasangan klakson. Memang agak ribet kok guys, asli agak ribet. Bengkelnya aja agak kewalahan ini. Karena yang dipasang bukan barang originalnya sih, barang imitasi. Bukan original Yamaha. Beli yang original Yamaha nggak kuat guys, harganya mahal banget. Jual kebun guys. Itu satu setnya aja bisa 400 ribuan. Set.
tidak mau pernah tahu barang yang mahal-mahal, bray. Memang spare part RE King ini agak lumayan mahal dan sulit nyarinya. Kita harus online pun itu harganya Langit. selangit. Tapi ya gimana guys, namanya hobi, mau selangit juga pasti dibeli. Bener nggak guys? Betul bro. Jangan fokus ke abang bengkelnya Bas ya, fokus ke klaksonnya aja tuh. Tuh guys, beres Oke, guys. pemasangannya sudah selesai dan kita lihat jadi original lagi. Mantap guys. Makasih Mas bengkelnya, terima kasih banyak. Oke, semoga bermanfaat. Dukung dan subscribe channel ini. Terima kasih.